G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh chi teˇ shiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, a hkaw a g'a pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ lo haˆ haˆ tawˆ la loˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ tawˆ la loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui teˇ geh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve miˬguiˬ hk'oˆ taˍ leh ngaˬ hui ma oˉ miˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, maˇ chehˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ gaˇ-oˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ lawꞈ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ hk'e ve awˬ ti lo chaw teˇ hpaˍ maˇ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Kanˉ te leh g'aˇ hpfuhˇ g'a i ve awˬ ti lo maˇ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ gaˇ. Deˇ kuiˬ ho hpehˇ ve, maˇ hkawˇ k'o cheˇ chaˇ ve le. Kawˆ tuˬ uiˍ ve, deˇ kuiˬ ho hpehˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ ti cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, bawˇ daꞈ chaw daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ g'a lehꞈ daꞈ ve, nyiˉ tiˍ ve, fawˉ mehˍ ve, oˇ hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ gaˇ leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, chehˇ kuiˬ pai gaˇ ve, hpaweh gaˇ ve nyi ma cawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yanˇ. Chi pa taw chi hk'awꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi htaˇ, pon aˉ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ taˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma hiˇ hiˇ naˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e k'ai le, hpaweh ve yoˬ. Gawˬ leh ve chehˇ kuiˬ lo hpaweh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpaweh jaˇ mehˍ. Taˍ paw ngaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, oˇ Htaiˇ miˬ lo hpaw loꞈ e maˇ jaˇ-oˬ. Chaw miˬ tcuhˉ hpawˇ ve nuˇ naˍ taˍ liˇ hk'aˆ taˍ leh, miˬ tcuhˉ dawˬ ve hk'aˆ hk'a peu-eˬ maˇ oˬ ve mawˇ, maˇ heˆ tehꞈ mehˍ saw law hpawˇ hpaw loꞈ e ve maˇ jaˇ peuˬ. Nuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ miˇ oˬ nehˬ, meuˇ ciˇ tuˬ miˇ oˬ nehˬ awˬ tcuhˉ kaˬ lo cawˬ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'o, bon yehˬ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'o, bon yehˬ kaꞈ awˬ suhˉ te piˇ a ve, awˬ suhˉ sehˆ te gehˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ hpaweh poˬ leh bon yehˬ awˬ suhˉ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai gaˇ le chaw yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ hkawˇ k'o လုံခြုံမှုရှိသောနေရာ le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ti lo hpaweh ve, g'a caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ kuiˬ lo hpaweh ve, hteˇ ve cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo hpaweh ve, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ kuiˬ lo hpaweh ve, kanˉ te leh g'aˇ hpfuhˇ g'a maˇ kuiˬ lo hpaweh ve, oˇ hk'e kuiˬ awˬ lo g'a hteꞈ jiˇ hpaweh chehˇ ve awˬ yanˇ, coˇ caˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a cawˇ cawˇ Htaiˇ miˬ hpawˇ lo gaˬ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ le. Chehˇ kuiˬ pa ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui chehˇ ve awˬ ti chi, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, kawˆ tuˬ haˉ hkiˉ kuiˬ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ tuˬ hpehꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ lo jiˆ k'ai tuˬ ve pa k'ai tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a chehˇ-oˬ le. K'awꞈ caˉ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htu san le, a ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma pa gaˇ le k'o, teˇ g'aˇ k'o awˬ miˇ ma pa gaˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ pa teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, awˬ miˇ ma pa gaˇ ve. Awˬ miˇ ma pa ve hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ miˇ ma pa gaˇ le k'o, Jaˍpaˍ ma awˬ miˇ ma pa gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jaˍpaˍ ma pa gaˇ le k'oˆ k'o, Jaˍpaˍ ma yehˬ shehˍ ma chi awˬ hpawˇ maˇ zuhꞈ ceh ceh yawˇ maˇ zuhꞈ e. Chi teˇ maˬ peuˬ leh mvuhˇ shawˉ k'o, awˬ hpawˇ maˇ tu sheˍ htaˇ yawˇ awˉ lawˉ tu k'ai ve. Hk'e k'o, awˬ hpawˇ hk'oˆ lo taˍ g'uˬ kanˉ awˬ vuiˬ daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma awˬ miˇ ma hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve hawˉ hk'aˆ awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a hk'e k'o, Jaˍpaˍ ma htaꞈ pa gaˇ jaˇ ve k'oˆ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yanˇ le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, a shu ve caˇ tuˬ awˬ baˬ leh awˬ hk'e hehˆ paˍ awˬ chiˇ tiˉ ca gaˇ ve ce. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, g'awˇ caˇ aˉ hpeꞈ teh aˉ leh hehˆ paˍ awˬ chiˇ tiˉ ca gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ awˬ chiˇ awˬ mehˍ ve law le laˇ. Ngaˬ hui tiˉ maˇ heˆ law, Laˇ huˍ tiˉ maˇ heˆ law. Laˇ huˍ awˬ chiˇ baˆ leh hehˆ paˍ awˬ chiˇ ca gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw lo kaꞈ, a shu ve chaw ceuˬ mvuhˇmiˬ ve caˇ tuˬ aꞈ kehˉ hehˆ paˍ awˬ chiˇ aꞈ ceh tiˉ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve le. A shu ve caˇ tuˬ aꞈ tehˉ leh pa leh hehˆ paˍ ve caˇ tuˬ pa caˇ gaˇ ve. Hk'e k'o chehˇ gaˇ ve, chehˇ gaˇ ve awˬ ti, chehˇ gaˇ ve awˬ ti mvuhˇmiˬ chi a, Switzerland mvuhˇmiˬ ce. Switzerland mvuhˇmiˬ k'oˆ chi a, paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ, kanˉ te k'o g'aˇ hpfuhˇ g'a maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, chaw hk'awˇ chaw naˆ maˇ cawˬ, paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ gawˬ ehˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ gaˇ jaˇ ve awˬ ti g'a k'oˆ k'o Switzerland mvuhˇmiˬ ce. Leh awˬ hk'e uˉ peunˍ deˬ g'a k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve uˉ peunˍ deˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve ce. Chaw yaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le ve အခွင့်အရေး a hkaw-anˬ naˉ nyi le. Chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a hkaw-anˬ, အခွင့်အရေး chi ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, hk'aˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ le k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ awˬ hpfuhˇ teh ve oˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ deˬ chi htaꞈ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve, k'oˆ chehˇ ve, hkeˆ shaˇ chehˇ ve, awˬ meh bvuhˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ciˇ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo peˍ pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ chi hk'e te peˍ pa chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve, peˍ pa gaˇ ve nyi ma cawˬ chehˇ-aw k'oˆ ve awˬ lawn shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ, peˍ pa ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, peˍ pa ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ piˍ te aˉ leh awˬ suhˉ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ dawˇ cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ te leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo peˍ pa ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha, chaꞈ chiˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ te leh chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ lo peˍ pa tawˆ la ve chaw laiˉ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e Yawˇbaˆ. Yawˇbaˆ lehˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve, k'awꞈ peˍ pa tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ maˇ chehˇ. Yawˇ ve yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Yawˇnaˆ. Yawˇnaˆ chi awˬ hk'e ngaˇ lonˉ g'oˇ peˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ, Noˉaꞈ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ, a shu teˇ shiˉ aꞈ k'oˆ le, awˬ viˉ paˍ hui hawˉ caˇ piˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ, yawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo 10 hk'awꞈ chehˇ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ gaˬ leh htawnˍ hk'aw lo g'a k'awꞈ tawˆ la ve, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ chehˇ. Chehˇ kuiˬ awˬ piˍ hk'aw lo te leh chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ lo k'awꞈ tawˆ la ve, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ g'aˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo 430 hk'awꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, tuꞈ hkanˍ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ, fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ lo 430 hk'awꞈ g'a chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo tawˆ la leh, chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve Laˍzaˍruˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ awˇ nyi gaˬ leh tuˍ hpfuh hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve le. Leh Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ Pawˇluꞈ le. Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ htaˇ ve Sawˉluꞈ. Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chi awˬ Hpaˍriˍsehˇ yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ Hpaˍriˍsehˇ. Yawˇ ve kanˉ awˬ hk'e chaw dawˆ pehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ dawˆ pehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ hk'awꞈ chehˇ ve k'oˆ ve g'aꞈ ca leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le fawˉ mehˍ dawˆ pehˍ ciˍ yaˍ ve kanˉ, oˇ ve awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ tawˆ la ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ lo tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ-a ve 12 g'aˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu tcuh 70 g'aˇ teˇ moˍ cawˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve tcuh teˇ hpaˍ leh yawˇ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve bon tcuhˉ peuˬ awˬ hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon tcuhˉ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e bon tcuhˉ peuˬ lo ceh tiˉ chehˇ gaˇ ve law. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ chi chehˇ pyawˬ jaˇ, bon tcuhˉ peuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tawˆ k'ai leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve law. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ k'o venˇ lonˉ yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ve ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Venˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la leh, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve. Hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ lo te leh, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ lo te leh, tawˆ la ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a sheh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ lo tawˆ la leh chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ lo gaˬ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh tcuh gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, peˬ pa ve le, awˬ suhˉ peˬ pa ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ hpaˍ, teˇ geh k'awꞈ g'a hpfuhˆ dawˇ nyi leh henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ leh chehˇ kuiˬ awˬ piˍ hpehꞈ ve law. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ 14 ka naˉ 22 te leh 33 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Peˍtruˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ ve awˬ lawn ngeh cheu g'a k'oˆ k'o, shehˍ k'aw hkui taˇ hkuiˇ 3 naˍ liˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pun awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ htaˇ Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pun hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve htaꞈ haw law k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ-oˬ, teˇ naꞈ g'a mawˬ htaˇ awˬ kawˆ jaˇ naˉ, taˇ hkuiˇ htaˇ 3 naˍ liˍ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ pa taw, hto yawˇ g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ, chaw ha ku k'oˆ law le. Laꞈ haˉ g'a mawˬ leh kawˆ jaˇ naˉ, chaw ha ku dawˇ ve, taˇ kawˆ, ngaˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Hk'e k'o Peˍtruˆ k'oˆ ve, Nawˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'o, ngaˬ nawˬ geh laˬ, Yeˍsuˆ-oˬ k'oˆ ve. Laˬ-oˬ, laˬ-oˬ k'oˆ piˇ leh Peˍtruˆ kaꞈ tu leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh, iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh iˉ kaˆ hk'oˆ juˇ k'ai htaˇ awˬ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ-a ve pa taw, ha lehˬ pa taw, awˬ g'aˇ cawˬ pa taw, iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ taw gaˬ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a mawˬ ve ceˇ. G'uiˬ awˬ baˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ uiˍ taˆ la ve htaꞈ Peˍtruˆ g'a mawˬ leh, kawˆ ve nyi ma cawˬ pa taw iˉ kaˆ hk'aw lo tuˬ loꞈ-e ve k'oˆ ve, kawˆ ve dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ hk'aw lo tuˬ loꞈ-e sheˍ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ law-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ cawˬ haˉ Peˍtruˆ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve k'oˆ piˇ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ cawˬ ve chaw-oˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ cawˬ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ to Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ kuˬ piˇ-a ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ mawˬ leh htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ kawˆ ve chehˇ ve dawˇ haˍ ve nyi ma cawˬ ve le k'oˆ gaˇ ve naˉ, yonˍ ve awˬ g'aˇ i ve chaw-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ gaˇ ve naˉ Yeˍsuˆ. Hk'e k'o awˬ lawn chi maˬ awˬ hk'e, Peˍtruˆ kawˆ ve dawˇ haˍ ve pa taw, iˉ kaˆ hk'aw lo g'a tuˬ loꞈ-e ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw dawˇ haˍ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw nyi ma luˬ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw kawˆ ve, leh bon yehˬ kaꞈ la maˇ gaˬ, bon kaꞈ law maˇ hpehꞈ, chi hk'e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kawˆ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ leh chehˇ kuiˬ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ piˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, nawˬ mawˇ ngaˬ mawˇ maˇ cawˬ, nawˬ ve yehˬ ngaˬ ve yehˬ, nawˬ hpu ngaˬ hpu maˇ cawˬ, teˇ geh shaw hpoˆ leh teˇ geh pehˬ caˇ ve, oˇ hk'e pehˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ k'oˆ chi awˬ suhˍ shaˍ cawˬ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi a k'aw ciˉ k'awꞈ pehˬ caˇ maˇ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi a k'aw ciˉ pehˬ caˇ piˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ ve chaw, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ leh fuiˍ pehˬ ve tawˆ la ve oˇ kaˬ lo chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ. Chi pa taw ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi a k'aw ciˉ hk'a dehꞈ caˇ piˇ ve, hk'a biˇ caˇ piˇ ve k'oˆ leh chaw ceuˬ pehˬ daꞈ ve tawˆ la ve, haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ tawˆ la ve. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ Keˍhpaˆ awˬ moˍ, ngaˬ lehˬ Pawˇluꞈ awˬ moˍ, ngaˬ lehˬ Aˍpawˇluꞈ awˬ moˍ k'oˆ leh k'awꞈ tawˆ la ve. Hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ceh kaꞈ awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve tawˆ la ve naˉ ne le. Hk'e k'o chaw ceuˬ, ngaˬ ve chaw, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi chaw, ngaˬ ceuˬ ngaˬ hk'aˇ k'oˆ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ aˉ ve law. Chi pa taw oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ piˍ k'oˆ ve chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ aˉ ve law. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ sheˍ. Chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ ve, ngaˬ ceuˬ ngaˬ hk'aˇ, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi, ngaˬ awˬ moˍ nawˬ awˬ moˍ k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi kaꞈ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw maˇ jaˇ le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ tawˆ la k'o teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai, nyiˇ g'aˇ tawˆ la nyiˇ g'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve le. Chaw hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chi pa taw, chi ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ leh chehˇ kuiˬ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 16 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo, paw sha ve shaˉ hteˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ lawn. Paw sha ve shaˉ hteˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ geh laˬ ve, Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ le. Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh leh laˬ ve, Htaiˍ hk'awꞈ ve co tiꞈ yaˇ tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te. Shaˉ hteˇ paw sha paˍ yaˇ nehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'o, chaw ngaˬ yaˇ ehˉ chi htaˇ g'awˬ taˍ te laˬ ve nyi hk'a gaˬ, ngaˬ te bvuhˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ hk'a peu-eˬ te poˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ sheˍ le k'oˆ ve naˉ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ te poˬ, chi aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ te tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le, yaˇ nehˬ k'oˆ ve. Hk'e te Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ-a, Chi hpaˇ chi chi taw taw te g'a awˬ lawn, chi aꞈ kehˉ daꞈ ve yaꞈ k'aw, chi aꞈ kehˉ hehnˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpeuꞈ maˍ piˇ-a k'oˆ leh, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ piˇ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ pon laꞈ shawˍ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ pon co tiꞈ yaˇ tiꞈ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, paw sha ve yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ te leh hpfuhˆ k'oꞈ-e sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Hk'e yawˇ dawˇ law ve aˬ, co tiꞈ yaˇ tiꞈ g'a tuˬ dawˇ law ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ bon shinˉ cawˬ maˇ jaˇ. Paw sha ve k'oˆ awˬ lawn leh paw sha ve yaˇ nehˬ k'oˆ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ hk'e nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˇ baˬ taˉ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'e yawˇ ve mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ geh k'ai k'o Yeˍsuˆ awˬ bon shinˉ k'awꞈ htehˍ laˇ k'o, chi aꞈ kehˉ k'awꞈ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ law ve hk'aw laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law hk'e maˇ hpehꞈ la. Yeˍsuˆ awˬ hk'e awˬ bon shinˉ maˇ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh pehˬ piˇ-a leh k'awꞈ laˬ-oꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ haˍ jaˇ leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ ve awˬ bon shinˉ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ ve chaw hpehꞈ pa taw, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htoꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ dawˇ law ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ laˬ ve maˇ g'a taˇ-oˬ le. Awˬ bon shinˉ ceh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ kaꞈ chi ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na co tiꞈ yaˇ tiꞈ piˇ sheˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ-a ve k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ laˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ-a. Awˬ bon shinˉ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve, yaꞈ k'aw awˬ piˍ hk'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ piˍ ceh tiˉ k'awꞈ k'oꞈ-e ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ-a. Co tiꞈ yaˇ tiꞈ maˇ g'a taˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ k'oˆ chi, ngaˬ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aˇ suh ceh nyi hk'aˇ suh leh, chi awˬ hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, oˇ k'o lo oˇ hk'e k'o lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ piˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ chi Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka nehˉ 33 leh 34, Yaˍkoˆ leh Iˉsawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsawˇ awˬ hk'e awˬ viˉ paˍ, Yaˍkoˆ awˬ hk'e awˬ nyi paˍ, yaˇ ceˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ g'uˇ suhˍ paw la ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yaˍkoˆ lehˬ awˬ viˉ paˍ ve hkui ngehˬ cuˇ aꞈ g'awˇ tiꞈ leh paw la ve k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ paw la leh uiˍ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ teˇ nyi htaˇ shaˍ ca g'aꞈ e ve, Iˉsawˇ a chaw awˬ pa haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve, Yaˍkoˆ hk'e awˬ e haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ paˍ chi shaˍ bawˆ e leh awˬ pa te caˍ piˇ dawˇ leh shaˍ ca bawˆ e ve, shaˍ ca bawˆ e leh k'awꞈ la ve, hui jaˇ, hui jaˇ ve hk'oˆ awˬ g'a meuꞈ jaˇ. Hk'e pa taw, meuꞈ g'a meuꞈ leh hui g'a hui ve awˬ yanˇ chi awˬ caˇ gaˇ jaˇ ve naˉ. Chi pa taw yawˇ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ nawˇ shiˍ nyiˉ ehˍ caˇ ve g'a mawˬ leh, daꞈ hkawˇ kaꞈ awˬ shaˉ hawˉ leh a loˇ meuꞈ jaˇ chehˇ maˇ g'a. Awˬ nyi paˍ awˬ meuꞈ jaˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ hui jaˇ, a ciˉ caꞈ, a ciˉ caꞈ, nawˇ shiˍ caˇ ve ciˉ caꞈ. Hk'e te awˬ nyi paˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ aˉ yaˇ ngaˬ maˇ pehꞈ laˇ k'o ngaˬ maˇ caꞈ te leh, awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ ve yaˇ paˍ uiˍ aˉ yaˇ hk'e ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon piˇ laˇ g'a le. Piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ka tiꞈ te leh yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ Yaˍkoˆ htaꞈ piˇ ve. Hk'e Yaˍkoˆ kaꞈ nawˇ shiˍ teˇ hkehˇ keu leh awˬ viˉ paˍ caꞈ piˇ ve. Yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ nawˇ shiˍ teˇ hkehˇ pa caˇ sheˍ ve awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ. Chi ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, a yeˇ jiˇ ve leh a yeˇ pawˍ, a yeˇ uiˍ ve leh a yeˇ pawˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ pawˍ tiˉ te ce. Yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ k'oˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ hk'aˬ hk'e tawˇ tawˇ a yeˇ uiˍ le k'o, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yawˇ yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a le k'oˆ leh, awˬ hpfuhˇ maˇ teh. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh a yeˇ pawˍ, laꞈ haˉ shaˍ g'aꞈ leh awˬ meuꞈ jaˇ leh awˬ g'uˇ peˬ k'ehˬ bvuhˇ tuˬ ve a yeˇ pawˍ nawˇ shiˍ teˇ hkehˇ ceh yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ pa caˇ sheˍ ve. Hk'e k'o, a yeˇ pawˍ tiˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Iˉsawˇ hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ pawˍ tiˉ te chehˇ ve tehꞈ jaˇ mehˍ. Bon yehˬ tawˆ la tuˬ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ, oˇ mawˬ tawˍ kaˇ hk'oˆ a taˆ e-oˬ. Oˇ hpfuhˇ teˇ maˬ laˬ ve, oˇ hkehˇ chaw laˬ ce k'o k'o, kaˇ hk'oˆ k'awꞈ yaꞈ leh hk'awꞈ k'awꞈ loꞈ leh hkehˇ chaw k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve. Bon yehˬ laˬ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ hk'a veuꞈ laˬ-oˬ, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ-oˬ. A lo yaˇ teˇ hpaˍ hkawꞈ shehˆ meuꞈ jaˇ, KFC meuꞈ jaˇ k'oˆ la, yaˇ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ na leh oˇ shehˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e bon yehˬ maˇ gaˬ-oˬ. A yeˇ pawˍ kanˉ tiˉ te chehˇ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shinˉ nyi k'o bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la cawˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo laˬ tuˬ tawˆ la ve yeˇ uiˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw k'aˉ ceh a yiˇ pawˍ te aˉ leh jo baˬ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ ve, yaꞈ k'aw ceh laiˉ kaꞈ g'a k'ai ve, zuhꞈ baˬ ve chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw a yiˇ pawˍ tiˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ lo chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ cawˬ le k'o, cawˬ maˇ jaˇ. Chehˇ kuiˬ awˬ piˍ lo maˇ tawˆ la ve, awˬ yiˇ cawˬ ve, awˬ yiˇ cawˬ ve, awˬ yiˇ cawˬ ve, awˬ yiˇ maˇ tawˍ baˬ leh oˇ tiˉ chehˇ ve chaw awˬ hk'awꞈ nawˉ ပြဿနာ pa haˉ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Uiˍ jaˇ. Maˇ daꞈ ve shiˍ ve, meh maˇ daꞈ ve shiˍ ve maˇ tawˆ la. Oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ maˇ cawˬ laˇ. Hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ k'oˆ shaˍ. Chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ shiˍ kaꞈ, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ leh maˇ tawˆ la ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Awˬ leh meuˇ k'o g'a suh la ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ k'o co ha kaꞈ g'a shonˇ la ve mehˍ. Chi pa taw a yiˇ uiˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˍ baˬ teˇ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ lo ceh tiˉ chehˇ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ. Teˇ hteh tawˆ e ceh te leh g'a luˬ g'a shonˇ aˉ tuˬ yoˬ. A sheh teˇ naꞈ k'oˆ k'ai peuˬ ve Peˍtruˆ ve awˬ lawn, Peˍtruˆ ve awˬ lawn, yawˇ awˬ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve Yeˍsuˆ kuˬ piˇ laˬ-oˬ k'oˆ ve yawˇ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ aꞈ ceh tiˉ yawˇ maˇ chiˇ nyi. Yawˇ ve chiˇ nyi kuiˬ hk'e a, Yeˍsuˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uiˬ baˇ tawˆ la ve htaꞈ chiˇ nyi leh kawˆ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, iˉ kaˆ hk'aw lo g'a tuˬ loꞈ e aˉ ve k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ. Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ. Maˇ te le, iˉ kaˆ hk'aw g'a k'a ve. Chi pa taw yawˇ ve iˉ kaˆ hk'aw g'a k'a ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve pa taw k'oˆ ve le. A sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ le, kawˆ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve law le. Chi pa taw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ. Peˍtruˆ kaꞈ kawˆ pa taw iˉ kaˆ hk'aw lo g'a tuˬ loꞈ aˉ hk'e le, teˇ taw nehˉ g'a tuˬ loꞈ aˉ ve hk'e le. Yeˍsuˆ maˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ k'o, iˉ kaˆ k'a suh tuˬ ve chi hpaˇ le. Chi pa taw Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve, yonˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw, yonˍ ve awˬ g'aˇ i ve chaw nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve le k'oˆ ve, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'oˆ ve chi a, teˇ hkui g'aˇ va ha, teˇ hkui Yeˍsuˆ htaꞈ peu ha, teˇ hkui k'o kawˆ ha, teˇ hkui kawˆ ha, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chehˇ k'o dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ, ceˇ cawˬ kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ htiˆ hkaˆ ve k'oˆ ve le. A sho-eˬ htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve tcuh ve co-e htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ pehˬ caˍ pehˬ tawˇ piˇ ve le. Awˬ hoˉ te leh caˇ tuˬ pehˬ caˍ piˇ ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ ceh tiˉ caˍ piˇ ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ k'o hk'a dehꞈ caˍ piˇ ve le. Fuiˍ pehˬ ve, chaw ceuˬ pehˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a pehˬ ve, Pawˇluꞈ awˬ moˍ, Aˍpawˇluꞈ awˬ moˍ, Keˍhpaˆ awˬ moˍ tiˉ te chehˇ pa taw, a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ceˇ cawˬ kanˉ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ htiˆ hkaˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi pa taw, Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Keˍhpaˆ awˬ moˍ, Pawˇluꞈ, Aˍpawˇluꞈ awˬ moˍ maˇ cawˬ. Yuˇdaꞈ chaw Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ. Awˬ ceˬ paˍ leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu bvuhꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ ve ceh tiˉ chehˇ k'o, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve cawˬ ve mehˍ. Saˍ laꞈ chi hpaˇ, ngaˬ ve saˍ laꞈ, ngaˬ ve saˍ laꞈ, puˇ kuˬ sawehˇ te laˇ k'o, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ tiˉ chehˇ ve le. Chi pa taw kanˉ awˬ hk'aw ca htiˆ hkaˆ la ve, kanˉ awˬ hk'aw lo ca heuˆ la ve, ceˇ cawˬ kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, ngaˬ ve chaw ceuˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ ve saˍ laꞈ tiˉ te laˇ k'o, ceˇ cawˬ kanˉ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Nawˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve awˬ ceuˬ shawˍ laˇ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o awˬ moˍ kaꞈ mehˉ k'ai la tuˬ ve. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chehˇ kuiˬ awˬ piˍ lo ceh tiˉ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ ceˇ cawˬ kanˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ awˬ moˍ hk'aw k'o awˬ meh hk'a keu leh a hk'a dehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu ve saˍ laꞈ, a shu ve saˍ laꞈ ma k'o taˍ uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ. Oˇ, teˇ kaˬ teˇ vuiˇ k'ai k'o lehˬ, taˍ naˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ naˇ a nyiˉ naˍ hkanˍ leh a, hpu shi awˬ htiˆ pui pfuhˇ leh awˬ hk'e k'ai ve, caˇ piˇ ve, caˇ tanˇ piˇ ve, caˇ caˍ piˇ ve, chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ ve, teˇ shiˉ teˇ shiˉ, teˇ hk'awꞈ teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon hk'a dehꞈ dawˇ nyi, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ g'a hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, hk'a dehꞈ gu kawˍ gu cawˬ leh a, uiˍ la daꞈ la leh a, chi hk'e taw taw te chehˇ ve kaꞈ, awˬ hpfuhˇ maˇ tehˬ. A shu ve saˍ laꞈ k'o maˇ taˍ uiˍ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ meh bvuhꞈ teˇ g'aˇ tawˆ la meh k'oˆ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ ve ca poˬ ciˇ leh, ca mawˬ daꞈ ve maˇ mawˬ mawˬ daꞈ hk'a dehꞈ g'a k'ai leh, ca caˍ ca taw ve ca taˇ piˇ ve, chi hk'e ve puˇ kuˬ sawehˇ, saˍ yaˍ sawehˇ, luˬ miˇ sawehˇ cawˬ laˇ k'o lehˬ, ceˇ cawˬ hk'aw g'a nuˇ la ve le. Chi hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ ve mehˍ. chehˇ kuiˬ awˬ piˍ tiˉ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve, oˇ hk'e cawˬ k'o dawˇ haˍ tuˬ cawˬ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ taꞈ pehˇ maˇ hpehꞈ. Cuˬ tiꞈ ha tiꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon maˇ g'a. Chehˇ kuiˬ awˬ piˍ tiˉ chehˇ ve, a sheh paw shaˉ paˍ shaˉ hteˇ yaˇ nehˬ teˇ laˬ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ cuˬ tiꞈ ha tiꞈ heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e, yawˇ ve mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve ceh tiˉ yawˇ dawˇ mawˬ leh, oˇ ve ceh tiˉ k'awꞈ pfuhˇ leh k'oꞈ e ve pa taw, yawˇ heuˆ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ maˇ gaˬ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'aˇ suh tiˉ k'awꞈ k'oꞈ e ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ ceh tiˉ k'awꞈ k'oꞈ e ve, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ ceh tiˉ k'oꞈ e ve, dawˇ law ve maˇ g'a. Chi pa taw paw sha ve shaˉ hteˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ. Cuˬ tiꞈ ha tiꞈ maˇ g'a taˍ ve, kawˆ tuˬ hk'a maˇ cawˬ le. Awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ ceh tiˉ chehˇ ve chaw lehˬ, dawˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw chehˇ kuiˬ maˇ pa k'o, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ peˍ maˇ pa leh maˇ tawˆ la k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ a yiˉ uiˍ ve leh a yiˉ pawˍ ve fuiˍ maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a laˬ, Iˉsawˇ awˬ hk'e a yiˉ pawˍ kanˉ tiˉ te k'ai ve, awˬ meuꞈ jaˇ leh yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ pa caˇ sheˍ ve, yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e taw taw awˬ lawn uiˍ le le ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ le. Yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ k'o chaw hk'aˬ hk'e taw taw a yiˉ uiˍ le. Awˬ pa awˬ e ve awˬ shinˉ shehˆ pun nyiˇ pun, shehˆ pun leh nyiˇ pun awˬ shinˉ g'a ve, paw hkuˇ te tuˬ a hkaw anˬ g'a ve, suhˉ jehˬ paˍ te tuˬ a hkaw anˬ g'a ve, leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ te hpehꞈ ve, chi taw taw a yiˉ uiˍ ve yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ g'a ve k'o Iˉsawˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ, yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ pa e ve awˬ shinˉ shehˆ pun te leh nyiˇ pun g'a ve, paw hkuˇ g'a te ve, suhˉ jehˬ paˍ g'a te tuˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ te tuˬ a hkaw anˬ g'a ve, chi taw taw a yiˉ uiˍ ve awˬ lawn awˬ bon yawˇ htaꞈ piˇ a ve kaꞈ, laꞈ haˉ a yiˉ pawˍ ve shaˍ g'aꞈ leh awˬ meuꞈ jaˇ leh, g'uˇ peˍ teˇ shiˍ chi awˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, chaw yaˇ hui ve G'uiˬsha, g'uˇ peˍ teˇ shiˍ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi meuꞈ a laˇ k'o le, chaw yaˇ chi le, caˆ maˇ shehˆ, ngaˆ maˇ shehˆ k'oˆ hk'e le, meuꞈ a laˇ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yaꞈ tawˇ hkawˇ maˇ nawˇ, awˬ hpfuhˇ teh hkawˇ maˇ nawˇ, yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ kaꞈ nawˇ shiˍ nyiˉ ehˍ caˇ ve teˇ hkehˇ ceh pa caˇ sheˍ ve, a yiˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ a yiˉ pawˍ kanˉ te leh hawˇ lehꞈ sheˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ chi awˬ Aˍraˆ chaw hpehꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o, Iˉsawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ meh meh piˇ a ve awˬ Iˉsaˍmeˍlaˆ, Iˉsaˍmeˍlaˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ caˉ yaꞈ la leh, Aˍraˆ Muˍsuˍleˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve. Hk'e k'o, Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi awˬ, Yaˍkoˆ chi awˬ G'uiˬsha behˇ daꞈ paˍ le. Hk'e pa taw yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve, Yaˍkoˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ yaˇ ceˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi Aˍraˆ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍmeˍlaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ viˉ awˬ nyi nyi a yaꞈ daꞈ ve maˇ peuˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ le maˇ peuˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui sha taˇ hk'aw g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ paˍ lehˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve pa taw, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baˬ teˇ chehˇ kuiˬ chehˇ a leh le, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi pa taw le, a yiˉ uiˍ ve leh a yiˉ pawˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ti lo g'a pa k'ai tuˬ le. Pa k'oˆ law le, chehˇ kuiˬ maˇ pa, maˇ pa k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. G'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ nawˬ, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te pa, hk'aˬ teˇ hk'aˇ pa k'ai tuˬ le. Hk'aˬ teˇ ti lo pa k'ai tuˬ, a shu geh pa k'ai tuˬ le k'oˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ tawn teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ a veuˬ. A shawˉ ngaˬ hui g'aw k'ai-oˬ le. Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ heˆ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ le, ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ leh, a shu le ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ pa k'o hk'e Yeˍsuˆ geh g'a pa loꞈ e tuˬ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Naˍ baˬ teˇ hk'aˬ lo g'a pa k'ai tuˬ le. Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a pa loꞈ e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ law le. Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve, Ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ aꞈ te leh hk'aˬ lo g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ geh g'a k'ai tuˬ, ngaˬ hui peˬ pa ve chaw Yeˍsuˆ geh g'a k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ, awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ, hk'a peu-eˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw k'oˆ chi, hk'aˬ hk'e ve chaw le. Yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yehˬ k'a ပြဿနာ pa haˉ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ chehˇ sha cawˬ sha ve laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ g'a hpuˇ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve ပြဿနာ pa haˉ chi ma ma g'a hpuˇ chehˇ ve, kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpuˇ chehˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ geh laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ geh maˇ g'aw poˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ hiˆ naˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shawˉ naꞈ teˇ naꞈ k'oˆ hk'e le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'e g'aˇ hpfuhˇ daꞈ kuiˬ k'ai ve, mvuhˇmiˬ daꞈ kuiˬ k'ai ve k'oˆ leh hpaw-e ve, hpaw-e ve, hpaw-e ve le. A shu chehˇ kuiˬ baˬ leh bon yehˬ kaꞈ baˬ leh awˬ hk'e le, a shu mvuhˇmiˬ baˬ leh naˍ paw tcuhˉ tuˬ hk'a leh hpaw k'ai ve, hk'aˬ lo hpaw k'ai kaꞈ Yeˍsuˆ geh hpaw k'ai ve maˇ heˆ k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve maˇ cawˬ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ chaw ngaˬ geh laˬ-oˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Ngaˬ ve taˆ tuˬ lehˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh ka tiꞈ k'awꞈ piˇ-a laˇ ve, Ngaˬ geh laˬ-oꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh lawˬ kaꞈ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ piˇ-a laˇ ve le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ laiˉ ti hpaw k'ai ve, a maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ le. A maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ. Ka tiꞈ piˇ-a laˇ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ geh laˬ k'o hk'a bvuhˇ caꞈ laˇ, ngaˬ geh laˬ k'o hpehꞈ sha tuˬ piˇ laˇ k'o, ka tiꞈ piˇ laˇ ve maˇ cawˬ. A maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ hk'a dehꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. A maˇ hkanˍ chehˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ geh g'a laˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teh taˉ leh, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ g'a piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le? Nawˬ ve yehˬ k'a ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ, nawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, nawˬ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ haˍ kuiˬ, nawˬ ve caˉ maˍ yeˇ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ lawn, nawˬ ve co ha hpawˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nawˬ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ htaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw g'a aꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ lawˬ le k'o, Yeˍsuˆ geh g'a k'awꞈ lawˬ ve, Yeˍsuˆ geh g'a k'awꞈ lawˬ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ lawˬ yuˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ le. Yeˍsuˆ geh lo cawˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve leh, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ yuˬ puiˉ ve chi ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai ve Liꞈ hpu le, taˆ sha ve taˆ tuˬ leh lawˬ ve mawˇ g'a k'awꞈ lawˬ ve, taˆ sha ve taˆ tuˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo pehꞈ, lawˬ ve mawˇ ngaˬ hui hk'oˆ lo pehꞈ k'oˆ leh cawˬ tawˇ viˆ hkawˇ yaw ve. Htawˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve leh nawˬ hui htaꞈ dawˇ sha la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'oˆ lo g'a k'awꞈ lawˬ yuˬ leh g'a veuꞈ deh ve k'oˆ ve, chi lehˬ yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu ve, ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve awˬ ti Yeˍsuˆ geh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ mvuhˇmiˬ hpawehˇ g'a hpawehˇ, hk'aˬ mvuhˇmiˬ Switzerland mvuhˇmiˬ paw sha jehˇ mvuhˇmiˬ hpawehˇ hpawehˇ, hk'aˬ ve yehˬ shehˍ ma jaˍ paˍ maˇ heuˆ a heuˆ, hk'aˬ ve caˇ tuˬ hehˆ paˍ ve caˇ tuˬ caˇ caˇ, Yeˍsuˆ geh k'ai ve maˇ heˆ k'o, teˇ poˬ caˇ peuˬ nyiˇ poˬ k'awꞈ meuꞈ ve le. Teˇ ceuˬ g'a peuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ loˍ ve, Yeˍsuˆ geh maˇ heˆ k'o nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ chaw ngaˬ geh laˬ-oˬ tehꞈ kuˬ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ piˍ teˇ hpaˍ g'a baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma le. Naˍ baˬ teˇ, saˍ laꞈ tiˉ te gaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ tiˉ te gaˇ ve teˇ kaˬ le le htaꞈ maˇ shiˍ g'a shiˍ pawehˇ te leh saˍ laꞈ lonˉ te te gaˇ ve awˬ piˍ chi awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, awˬ ceˬ te ve nyi ma hk'aw lo g'a peˍ pa ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ maˇ hkawˇ k'o a teˇ pyawˇ ve k'oˆ le, shu htaꞈ hk'aiˉ daꞈ bui daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw maˇ jaˇ ve awˬ htaiˍ lo te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ htaiˍ hpehꞈ tuˬ g'a peˍ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, te hk'awꞈ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ htaiˍ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ti lo tawˆ la leh, awˬ piˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ehˆ baˬ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a veuꞈ deh tuˬ yoˬ le. Nyi ma ngeh ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ k'ehˆ baˬ taˉ leh, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ve htaꞈ veuꞈ deh tuˬ le. A shu ve a loˍ htaꞈ tiˉ te ve k'oˆ ve nyi ma awˬ piˍ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te puiˉ ve htaꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ ve le. Maˇ hkawˇ k'o hpaoˆ pyanˍ ve k'oˆ ve le. Hpaoˆ pyanˍ ve k'oˆ chi, pehꞈ ve tzuhˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ g'a veuꞈ deh ve k'oˆ ve le. Ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ceh tiˉ shiˍ ve, ngaˬ ceh tiˉ chehˇ ve, ngaˬ g'a caˇ k'o pehˇ-aw, ngaˬ hpehꞈ sha k'o pehˇ-aw k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh le, teˇ geh pehˬ caˇ, teˇ geh pehˬ te-a, teˇ geh pehˬ piˇ tanˇ piˇ-a k'oˆ ve htaꞈ veuꞈ deh tuˬ le. Chaw yaˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va puiˉ ve kanˍ te yaˇ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ ceh tiˉ ngaˬ te k'o ngaˬ g'a ve, ngaˬ cuˇ caˇ k'o ngaˬ g'a ve k'oˆ leh, chaw yaˇ ceh tiˉ g'aˇ va ve nyi ma k'ehˆ baˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve dawˇ law ve htaꞈ veuꞈ deh tuˬ le. Chaw htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh tuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, KTV, karaoke, bus, night club, oˇ hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chehˇ kuiˬ awˬ piˍ awˬ lawn ceh tiˉ pyawˬ chehˇ ve k'ai gaˇ puiˉ ve nyi ma awˬ piˍ chehˇ kuiˬ awˬ piˍ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a gaˬ peˬ pa tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Kanˉ te heuꞈ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a peˬ pa cawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw awˬ piˍ, chehˇ kuiˬ awˬ piˍ, nyi ma awˬ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ pa leh, kanˉ te heuꞈ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw Yeˍsuˆ geh laˬ k'o hk'e le, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ-e leh le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ htaꞈ haꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ k'ehˆ baˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve, daꞈ ve yonˍ tcuhˆ yehˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha dawˇ sha gaˇ sha awˬ bon shinˉ co co na piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.